Salvete plurimum fautrices et fautores omnes latinitatis uivae, Alexius Cosanus sum, ut semper in meo canali latino, locor devaris rebus. Hodie tangam argumentum quod vere non multum placet tangere, et quia non placet judicare, et quia non placet videri, isqui judicet, sed non nulla quae video oportet me vobis significare quoniam habeo in corde hoc facere. Ergo, Americani videntur, sicut dixit mihi gemma etiam hodie, nihil colere avos, nihil sciunt de avis, nihil auscultant avos, nihil colloquuntur cum avis. Sciunt vix nomen, si tu rogas nomen avi, multi pusili Americani dicent senescire, et imo te respicient in oculis, quasi rogavisses aliquid plane incredibile, et aliquid quod non est dignum responsione. Est orribile. Quoniam non colere avos significat vere non discere, narrare. Nostri avi narrant. In Europa audimus multas narrationes parvi. Nescio de novis generationibus spero toto corde esse pariter, sed nos auscultabamus constanter anecdota, et ita didicimus exponere, didicimus narrare, didicimus auscultare. Quoniam si mater mihi narrativit in locum, et ego ausculto et rogo quis aderat, et pergit, et ausculto etiam si dicunt nugellas quotidianas, quia etiam mea eressunt nugulae. Hoc est, ergo terribile est quod fit in America, quoniam plerique pueri nesciunt nomen avorum, et nunquam auscultant, nihil sciunt de eorum vita.